See muutus, mis sa tegid seal tarkvaraarenduse metoodikas, oli see, et te läksite agiilse peale üle ja see nüüd, ma tean, et agiilne HR on nagu selline asi, mis on hästi popp olnud juba aastaid ja kõik räägivad, et et agiilne HR, igasugu kokkutulekud on agile, HR something ja kui ma ise olen selle teema peale mõelnud, mis agiilne tegelikult tähendab, on ju see, et sa teed muudatusi võimalikult kiiresti, et see tsükkel, kuidas sa õpid uusi asju, on võimalikult kiire. Me GoWorkabitis oleme hästi agiilsed, ma võin öelda, igas oma valdkonnas. Meil on sellised 2-nädalased sprindid igas valdkonnas, mitte ainult tarkvaraarenduses, vaid müügis ja turunduses ja customer supportis ja kõiges, kus me 2 nädala jooksul proovime midagi katsetada ja saada kohe mingit tagasisidet ka. Aga kui nüüd, ja ma saan täiesti aru, et suures ettevõttes HR juhil võib olla seda kuidagi raske hakata tegema ühel päeval. Kas sul on mingi hea nipp, kuidas, millest võiks alustada, kui sa mõtled sellise personali valdkonna peale? Ma arvan, et seal ei ole vahet, mis see valdkond on. Oluline on see, et sa pead aru saama, et mis on su ettevõtte probleem, sa tunned, et sul on lahendus, tuleb lihtsalt tegema hakata. Et see julgus lihtsalt jalad tagumikult välja võtta ja muutma hakata, ma arvan, et see on number 1. Ja selle agiilsuse poole peal on ka siukene, et mu arust point ei ole mitte sellest, et kui kiiresti sa jõuad mingeid asju teha või mitu korda sa päeva jooksul ümber otsustad. Vaid tegelikult on oluline see, et sa saad aru, et kus kohas see probleem hakkab ja kus kohas see lõpeb ja sul peavad olema kogu aeg toas terve selle ahela. Ehk kui sa, ma ei tea, müüd autot, et siis see tuleb kokku, ma ei tea, liisingu pakkumisest, autost iseendast, järelteenindusest ja võib-olla mingist lisavarustusest. Ja kui sa otsustad, et mismoodi me nüüd kliendile hakkame autot müüma, et siis sa ei räägi mitte ainult auto müüjaga, kuidas see müük välja näeb, vaid sa võtad ka selle järelteeninduse inimese ja veel mingisugused olulised, ka selle liisingu inimese võtad tuppa ja te peate ära lahendama selle auto kliendile maha müümise probleemi üheskoos, nii et kõik selle tegevuse osalised saaksid aru, mis on nende roll ja vastutus. Näide võib-olla, ma ei teagi, kui kauast, juba 15 aastat tagasi, siis kui me kunagi Eesti telefonist Elioni tegime. See oli üks dream team, kellega meil õnnestus kunagi Elioni juhtida. Siis me seal proovisime ära lahendada siukest probleemi, et kõigepealt kliendid ei saanud kunagi meie käest abi, sest need Eesti telefoni tehnikuid kuidagi õnnestu nendega aega broneerida ja siis kui nad kohale tulid, siis nad tegid poriste saabastega suure toa vaiba peale hirmsaid jälgi ja midagi tööle niikuinii ei pannud. Siis me õpetasime neid saapaid vahetama ja ostsime neile uued riided ja kõik muud siuksed asjad. Aga siis kuidagi jõudsime sinnamaani ka välja, et kui klient helistab, et tal on probleeme, et ta ütleb, et on homme kella 4 kodus, et kuidas siis hakata seda tööde juhtimist korraldama sellisel viisil, et siis see tehnika kella 4 jõuaks sinna kliendi juurde. Ja siis oli kuidagi päris hea, et kliendid olid, uurisime kliente ja rääkisime ja kliendid ütlesid, et siukene mingisugune 4-tunnine reaktsiooni aeg on täitsa okei. Siis võtsime oma protsessi tükkideks, saime teada, et siis sellest probleemi vastuvõtmisest kuni kõige keerulisema lahenduseni on umbes 20 alamlõiku. Siis kutsusime need inimesed tuppa ja ütlesime kõigile nii, nüüd on meil see protsess 4-tunnine, et andke tuld. Ja kõik ja igaüks läks siis hakkas ise mõtlema, mida selle protsessi ja teadmisega peale hakata ja mis siis lõppes. Või lõpptulemus oli see, et kontaktikeskuses siis inimene võttis selle pöördumise vastu. Saatis järgmisse etappi, järgmine etapp vaatas, et see on just tulnud, et mul 4 tundi aega sellega tegeleda. Tegeles siis 3. tunnil ja 30. minutil. Siis läks järgmisse etappi, see vaatas, et jälle 4 tundi. Ehk et kui vanasti protsess aeg-ajalt elukiuste jooksis, isegi võib-olla päeva jooksul läbi, siis nüüd jooksis alati 2 nädalaga, sest kõigil oli 4 tundi aega oodata. Ehk et ja see probleem tükk aega vaatasime, järjest hullemaks läheb, et aru ei saa, mis pull see on. Ja siis tookord tegime täpselt sama asja, et kõik nende alametappide juhid kutsusime ühte tuppa kokku ja ütlesime, et kuulge, et vanasti oli niimoodi, nüüd on veel 10 korda hullem, et miks me nii teeme. Ja siis see seltskond koos tegelikult just, meil on ühiselt 4 tundi, oot, siis me peame hoopis teistmoodi tegutsema. Et kliendi vaates, kliendil on probleem, selle probleemi lahendamiseks on mingisugune ahel vaja läbida ja sa pead nende iga ahela etapi võtmeisikud võtma ühte tuppa, et see on, ma arvan, võib-olla siukene koht, et kui sa tahad ettevõtte tegutsemist pöörata, et siis mis probleemi sa lahendad, mis on selle probleemi ulatus, kes on võtmeisikud ja tuld.